Ekitabo kya Nabbi Isaaya essula ya 6. Mukama okweyoleka Isaaya. Omwaka gw'omugabe Uziya yafeeriiremu nkaleba Mukama ashutami aha kitebe ky'obukama kiringwa ekitwirwa haiguru n'ebijwaro bye ebiragiize bijwire hekaalu. Baserafi beemeriire haiguru ye, buri omwe aine amapapa 6, abiri agekingiize aha maisho, abiri ageshwekire ebigyere kandi abiri naagagurukisa. Omwe yayeeta mugyenzi we naagira ati, Mukama w'amahe n'orikwera, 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 ensi yoona ijwire ekitiinisa kye. Emisingi y'ebiti by'amarembo yatengyesibwa iraka ry'ogo waagambire, enju yiijura omwika. Bwanyuma naagira nti, Aibambe, mbwenu naisya, ahakuba ndi omuntu w'eminwa etashemiire, kandi ntuura omu bantu abaine eminwa etashemiire, ahabw'okuba amaisho gangye gareeba Mukama, Mukama w'amahe. Aho naaho omwe ahari baserafi yaguruka, ija ahinda aine ikara eririkwoosya omu ngaro, eriiha ah'itambiro n'oruhana. Yarinta aha minwa yagira ati, Reeba eri ryakora aha minwa, okutakirira kwawe kwakwihaho, n'ekibi kyawe kyasaasirwa. Bwanyuma naahurira iraka rya Mukama naagira ati, Ntuma kandi nohora atugendere. Ntyo naagarukamu nti, Ndi aha, baninye waatuma. Yangira ati, Iroko gambira abo bantu oti, okuhurira muhuriire konka mutashoborokerwa, n'okureeba mureeba konka muteetegereza. Hindura emitima y'abo bantu ebiriite, oyigare amatu gaabo kandi ohumye amaisho gaabo, batakarebesa amaisho gaabo, n'okuhurira n'amatu gaabo, n'okwetegereza n'emitima yaabo, n'okuhinduka ngu bakizibwe. Bwanyuma naagira nti, Mukama wange, ebyo biryasya ryari? Yangarukamu ati, okwisya obu endembo ziriba emishaka, hatakiino twiremu, n'amaju hatakiino garimu, n'ensi ekabeera kimwe amatongo. Mukama akiihayo abantu, akabatwara hare, omu nsi yoona hakabamu emyanya mingi y'ebifurukwa. Kandi n'obu harisigaramu ekicweka kimwe ky'ikumi, nakyo kiryamarwaho nk'ekiti ky'omwera, nari omunyiinya ekyatemirwe kikasigara kiri ekisinsi. Nikwe n'oruzaaro orurikwera ruribe ekisinsi kyabo.